Angin kencang sempat melanda Rumpin Bogor, satu keluarga mengungsi. Angin kencang sempat melanda wilayah Desa Rabak, Kecamatan Rumpin, Kabupaten Bogor, pada. Akibatnya, satu keluarga kini mengungsi. Korban mengungsi satu keluarga yang berisi 4 jiwa, kata Kabid Kedaruratan dan Logistik Kabupaten Bogor Aris Nurjatmiko melalui keterangannya. Peristiwa angin kencang terjadi. Angin kencang juga disertai dengan hujan deras di lokasi. Dikarenakan hujan deras yang disertai angin kencang sehingga mengakibatkan pohon tumbang dan beberapa atap rumah terbawa angin, paparnya. BPBD Bogor catat 20 bencana longsor pohon tumbang terjadi dalam sehari. Diketahui, korban terdampak akibat peristiwa itu mencapai 55 jiwa. Korban berasal dari Kampung Sampai Girang dan Kampung Cisirung. Kampung Sampai Girang sebanyak 10 unit rumah berisi 10 keluarga atau 51 jiwa dan Kampung Cisirung sebanyak 1 unit rumah berisi 1 keluarga atau 4 jiwa, bebernya. Satu rumah yang tertimpa pohon di Kampung Cisirung belum dievakuasi, sebab evakuasi tidak memungkinkan dilakukan pada malam hari. Diperkirakan analisis di lapangan perlu penanganan lebih lanjut dari instansi atau dinas terkait, dikarenakan bila hujan yang disertai angin kencang terjadi kembali, rumah terdampak akan mengalami kerusakan yang lebih parah, pungkasnya.